Silarsuup naggatissaanut taavalu Jiisusip uternissaanut nalunaaqutaasussat Biibilimi allassimasut ilai atualaassavakka. Matthæusi evangeliumi kapitel 24 tassaniippoq ima Jiisusip siulittuutaa, sorsuuppaluttunik tusaasarumaarpusi, sorsuttunillu tusaajumaarlusi. Inuiaammi pikitsitsiumaarput inuiannut, naalagaaffiillu naalagaaffimmut. Sumilu tamani kaannersuaqartarumaarpoq nunalu sajuttarluni. Taava vers 12-imi inatsisaatsoliornerlu ingasatsikkiartussammat asanninneq amerlanernik nillertuumarumaarpoq. Taava nalunaaquteqarumaarpoq, Lukas evangelium kapitel 21. Nalunaaquteqarumaarpoq seqinermi qaammammi ullorissanilu. Soorlu blodmåne ulikka 2014-15 ikkinnit assut blodmåneqarsimavoq, taava Revelation 12 sign ukiut kingulliit 2017 pisoq. Taava Betlehem ulloriaa ukiut 2000 saqqummersimanani 2015 saqqummeqqippoq. Taamaallaat Jiisusip inunngornerup nalaani saqqummerneqarluni. Taava Paulusip allagaani. Ilisimassavalli ullussani kingullerni nalliukkumaarmata ullut atugarliungaarfissat. Taamanikkussamimi inuit tassaalerumaartut namminissarsiortut, aningaaserituut usorsitsaartut, anneruniartut, asissuingaartut, angiortaaminnut naalaanngitsut, qujasuitsut, mitalliisut, asanniuitsut, saammartitassaanngitsut, mamarliisut, naammatsiuitsut, qinigasut, ajunngitsunut akeraasut, killuussisut, puffajasut, makitaniartut, inuulluarniutit Guutimit pingaarnerutillugit. Taakkua Guutimik mianerinninneq ileqqorissuusaaginnarpaat, pissaanerali asiginnarlugu. Taamaattut nikusiunik. Tassa inuit taamaattuusussat ullussani kingullerni. Taava una Israel, nunarsuullu inuit tamarmik katersuukkumaarput salammi saassunniarlugu. Tassa ulluni makkunani taama inissisimavoq. Jerusalemimi saassussiniarput amerlaqaat. Taava kisianni pisussan taakkunani